trudging slowly over wet sand back to the bench where your clothes were stolen. This is the seaside town that they forgot to close down. Armageddon, come Armageddon, come Armageddon. Nõnda suures koguses minu järgmise või järjekordse raamatu esitlusel. Selle raamatu nimi on Ühes väikses Eesti linnas ja selle raamatu pealkiri ei ole juhuslikult Ühes väikses Eesti linnas, vaid üsna konkreetsel põhjusel, millest ma ka kohe räägin. Üldiselt raamatu esitlustel räägitakse väga palju raamatutest. Me otsutasime seda puhku, et me laulame raamatust ja minuga on kaasas minu ansambli kitarrimängija Erik Kammiste. Tereke! Ja Eriku näol ma olen leidnud endale partneri, kes on minust küll 20 aastat noorem, nagu need minu partnerid üldiselt kipuvad olema, aga vähemalt 50 aastat targem. Ja me hea meelega räägiksime 2-3 sõna raamatust, laulaksime mõningaid laule. Ühes väikses Eesti linnas on teatavasti üks Juhan Viidingu või siis Jüri Vidimäe, täpselt ei mäleta, millise nime alta selle luuletuse kirjutas teos, millele omakorda rajas ja lõi täiesti unustamatu teose Rein Rannap. Ja see on üks esimesi võimalik, et see ongi kõige esimene laul, mida ma oma lapsepõlvest mäletan. Ja ma mäletan selgelt, kuidas ema mu ühel öösel, minu jaoks oli see öö, ma juba magasin üles ajas ja teatas mulle, et televiisorist näidatakse sinu lemmik laulu tule vaatama. Ma ei teanud, et see oli minu lemmik laulu, küllap oli ema seda märganud, et ma seda laulu kuulatas, kui ta kirjaselt heldin. Ja see oli üks nendest hetkedest, kui ma siis läksin televiisorit ette
seal esines Rein Rannapi ansambel Noor Eesti, kuigi seda nime nad vist sellel ajal aga ei kasutanud. Ja seal Rein Rannap mängis klaverit või see orel vist, mida ta mängis. Ja Taja Kadajas laulis selles ansamblis. Ja väga niisugusel huvitaval ja veidal moel, niisugune umbes 6-7 aastasena seal vaadates, otsustasin, et ma tahan ka need mehed olla. Ja aeg mängiski kuidagi niimoodi võratult kätte. 20 aastat hiljem mul õnnestus nii Rein Rannapi kui ka Taja Kadajasega koos töötada väga erinevates vormides. Aga rääkides hetkedest, kui inimene, igal muusikul ma arvan, on selline hetk, minul on isegi mitu, kus ta otsustab ja saab aru, et ta on muusik ja tegelikult see raamat ju räägibki muusikast ja ainult muusikast ja inimestest ja muusikaga koos kasvamisest, muusika kuulamisest, muusika armastamisest, muusika tegemisest. Need hetki on iga muusiku elus ilmselt palju, kui ta otsustab, et minust peab saama muusik, see oli üks nendest. Ja teine väga oluline hetk oli aastal 1982. Kui Eesti televisioonis oli saade, mille nimi oli Kaks takti ette. No see oli sinugune saade, vanemad inimesed mäletavad, nooremad ei pruugi teada. Umbes samasugune saade, nagu tänapäeval on see Superstari saade, eks ole. Lastele valetatakse, nad saavad kuulsaks, kui nad tulevad ja aastat tulevad ja laulavad. Ja üks tegelikult lõpuks saab ka. Ja 82. aastal otsustati, et tehakse laulite konkurs asemel Kaks takti ette raamis ansamblite konkurs. Ja seal oli muuhulgas laval 10. keskkooli ansambel Generaator M. Ja Generaator M oli väga põnev bänd, keegi ei olnud kunagi kuulnud, mis suks muusikat nad teevad, aga neist räägiti väga palju. See oli Hendrik Sal-Salleri ansambel ja nad esitasid saates Kaks takti ette. Arne Saluvar muide oli selle saate juht, kes nad sisse juhatas. See oli ajalooliselt 3 minutit minu maailm ja mitte ainult minu maailm, vaid ka paljude minu sõprade ja tuttavate maailm pöördus lõplikult. Ja nad esitasid laulu nimega Käed. Ja sellest laulust me oleme oma bändiga värskelt salvestanud ka uus versiooni, mis kõlab üsna rajult, ma arvan. Ma sain värskelt informatsioon, et see on Spotify's ja muudel Vogue-platformidel täiesti olemas. Tegime sellele lauluga video, aga täna me esitame seda veidi vähem rajult, sellepärast, et akustilised instrumentid seavad oma teatud piirid. No ei tea. Ei tea. Ja ma loodan, et sa mängid soolo, sellepärast, et... Sina arvan, et noh, ei tea. Olgu siis tõe huvides on öeldud, et ikkagi selles stuudioversioonis mängib selle soolo pihkel. Ja nii on. Teda pidi umbes täpselt pool korda moosima, et ta seda teeks. Aga tegi ja see on väga käinud. Olgu, aga see lugu see on selline. Thank you.
tumise veda. Viimne käte pargi kao. Vas vas silmad lahti tee. Õnneks suni oli see. Loomulikult, nagu kõik laulud, mida me täna teile esitame, hakkub esitetava raamatuga, on inglisekeelne ja on pärit minu 90-tel tegutsenud ansambli Mr. Lawrence repertuaarist, millele ma olen mõistetavate põhjustel selles raamatus ka kriminaalselt palju tähelepanu ja ruumi pühendanud. Sellel ansamblil on üsna mitu laulu, mis võib olla mäletamist vääriks. Aga järgmine on üks esimesi võib-olla nii-öelda natukene juba kuulsamaid või nagu hitilikumaid lugusid. Ja selle lauluga seoses ma pean rääkima veel ühest telesaatest, mida te ei pruugi mäletada, aga 90. aastatel käis eetris Vahur Kersna juhtimisel lühiajaliselt saademine nimeli Jah Show. Ja see oli selline tüüpiline 90. telesaade, kus Vahur Kersna intervjueeris erinevaid huvitavaid Eesti inimesi. Kellel olid mingid huvitavad hobid, kes seal sõid Elliskive ja kes kollektsioneeris mingi usse või iganes, aga 90-ad olid. Ja see oli üks niisugune muusikaline osa, muusikaline segment. Ja see on niisugune väikese nipi või kavalusega segment. Nad olid nimelt otsustanud, et nad kutsuvad igasse saatesse kaks ansamblit, kaks esinejat. Üks nii-öelda vanema põlvkonna esineja ja teine noorema põlvkonna esineja. Ja mõte oli siis selles, et vanema põlvkonna esineja kaverdab või töötleb siis selle noorema põlvkonna esineja laulu ja vastupidi. Nooremad töötlevad vanema generatsiooni esineja laulu. Ja meie ansamblit seda Mr. Lawrence'it kutsuti ka sinna saatesse. Me loomulikult läksime suure rõõmuga ja meid pandi kokku kõigist maailma inimestest Vello Orumetsaga. Ja Vello Orumetsal oli väga kihvt lugu, mille nimi oli Vihm. See oli mingisugune... See oli korralikele Reivase Fran. Ühesõnaga, meie esitsime seda laulu. Ja meil, Mr. Lawrence'il oli laul, mille nimi oli Rain. Ehk siis ka vihm, eks ole, eesti keeles. Nemad Orumets tegi siis seda meie Raini ja meie tegime seda tema vihma. Ma mäletan, kus Orumets salvestuse eel tuli meie garderoobe ja rääks, oi, et ma olen väga suur teie muusika austaja ja väga suur teie fänn. See on asi, mida vanema generatsiooni muusikud teevad. Nad lähevad nooremate juurde niimoodi patroneerivalt lootuses, et siis noorem hakkab vastu kiinni. Mina olen hoopis teie. Ma teen seda nüüd tänapäeval ka kogu aeg. Käin nooremate juures rääkimas, kui väga nad mulle meeldivad. Lootuses nad räägivad, et tegelikult mina meeldin neile ja alati räägivad, et neile jää midagi muud üle. No võt, Orumets laulis siis meie laulu ja mul oli tollel ajal juba need niisugused pöördumatud anatoomilised protsessid, mida te näete, olid sellel ajal juba nii-öelda ilmnemas, ma olin pealaevalt kiirakaks jäämas. See on mul niisugune geneetiline värk, minu emapoolne vanaisa. Oli kiilas, mulle ei jäänud ka midagi muud üle, kui tema jälgides astuda. Aga ma ei tahtnud sellega väga leppida, ma ei olnud kuidagi valmis sellega veel leppima. Pealagi oli kiilas, aga juuksed olid hästi pikad, siis ma selle kiilaspäisuse varjamiseks kasutasin erinevaid aksessuaare. Algus oli mingi tobe tüüpe teika, hiljem ma ostsin, et Hendrik Salsaller, kui sõber elas Soomes, sellel ajal tõi mulle Soomest niisugus lai äärega niisugus kifti ägeda kaabu. Ja see kaabu oli tegelikult esiteks niisugus aksessuaar, mille eesmärk või ainus ülesõnda oli varjata minu saabuvat kiilaspäisust. Aga sellest sai kuidagi kummalise kombel meie ansambli, Mr. Lawrence oli selline imagoloogiline sümbol või see oli isegi meie ühe plaadi kaane peal oli see kaabu. Ja Jah Show produtsendid otsustasid, et Orumetsal võiks olla selle meie laulu esitamise ajal see minu kaabu peas. Nüüd ajaloolise või huvides ka Orumets ei olnud valmis veel möönma, et ta on kiiraks. Ja ta kandis suurt parukat. Ta oli ise väga suur mees ja väga suur pea. Ja väga-väga suur parukas selle väga suure pea otsas. Ja ta seisis seal väga armsalt, laulis meie laulu, aga püüdik väga ilusti.
ja minu siis väikene kaabu seal tema suure pea ja suure varuka otsas kuidagi gravitatsioonireegleid trotsides kuidagi viljendas seal ja me hoidsime kõik pöialt, et see maha ei kukuks. No vot, igal juhul seda järgmist laulu laudes ma mõtlen alati veel Orumetsa peale ja ma loodan, et ka temast ilmub kunagi raamat, mida ta on kahtlemata väärt. Thank you.
Lord, please stop that rain. Järgmine lugu on ainukene laul, mille minu isa, lastekirjanik Eno Raud, kunagi kirjutas. Ma olen seda laulust väga palju rääkinud, seda laulu väga-väga palju laulnud. Ma teen seda alati rõõmuga, see on minu niisugune omamoodi lapsepõlve soundtrack. Isa, kui ta oli võib-olla pisut niisuguses peolisemas meeleolus, kippus seda laulu laulma. Tema sõbrad, venad Urbid, salvestasid selle laulu hiljem. Ja mis ma muud oskan öelda, kui et see laul on mulle väga kallis, väga tähtis. Ja ma loodan, et see meeldib teile sama palju kui meile Eerikuga seda meeldib esitada. Tõlais meil tõrma neli tori. Taluviku alt meil läbi lendama Kavea tõevaline musta porinnetu Aga teil lõppe otsusõnd ei saa Kavea tõevaline musta porinnetu Aga teil lõppe otsusõnd ei saa Hobused on vahud, ragisevad rangid, mustal taeval eks läheb üksik välgunood. Tihud taaven nagu põgenevad rangid, kelle kandulimussa lõõre koerad kood. Tihud taaven nagu põgenevad rangid, kelle kandulimussa lõõre koerad kood. Selles võidu lõpust mõelda me ei taha, otse püsti ees on pimeduse sein. Selles võidust ainult mälestus jääb maha, ja me surnude maha, et me kutud meid. Selles võidust ainult mälestus jääb maha, ja me surnude maha. Meil läbi lennab maha
üks võib-olla omamoodi meeleolukam pärineb 3-4 aasta tagant, kui mind kutsuti esinema Tartu vanglasse. Seal on niisugune taasühiskonnastamise programm, midagi taolist kiidipeetavatele. Räägitakse, et ka teistsugune elu on võimalik kui see, mida nad siiamaani on elanud. Ja selle käigus kutsutakse huvitavaid inimesi kohtuma kiidipeetavatega, vangidega. Ja mind kutsuti ka, et nad tuleks rääkis oma raamatutest ja võtaks pilli ka taas, äkki ma laulan neile paar laulu või midagi taolist. Ma olin muidugi väga huvitatud, ma olin kunagi Tartu vanglas käinud. Tundus huvitav võimalus. Ja läksin siis sinna kohale kahe gitariga. Tegelikult ühega oleks võinud minna kahega, et asja oleks veelgi huvitavam. Nimelt seal all sisse käigus on linnuki turvakontrolli moodi värav, kus tuleb läbi minna. Minu gitar pakkus erilist huvi. Nendele valvuritele, te olete näinud filmi Desperado, te teate, mis gitarikohvitest võib tulla. Igal oli väga kuidagi elevil, aga siis ma sain sisse ja mind viidi niisuguse väiksesse klassiruumi meenutavasse tuppa, kus oli peale minu veel umbes 65-aastast kaks prouat, üks oli mingi vanglaametnik või mingisugune järelvalvuruline töötaja. Ja teine oli siis see proua, kes me oli kutsunud sinna, ehk siis inimene, kes tegeleb ühiskonna ja taas ühiskonnastamisega ja kutsub huvitavad inimese esinema. Ja siis ma olin seal ja 65-aastast naist, ühtlikku magivalvurit, juurde hakkasid järjest tulema kinni peetavad. Nad olid üsna hirmuäratavate nägudega. Ja mind oli küll varem nagu lahustatud, ära muretse, et noh, et on kelmid ja majanduskurjarigeid ja mingid mõrvarid ja neid ei ole. Aga noh, kust ma tean, eks ole, ma ei või küsi ka inimese käest, et mille eest seistud. Igal olid järjest tulid ja tuva täitus kurjarigeidega. Ja seal ma sain umbes 200 kurjarigeid, mina ja 65-aastast prouat. Ja mul hakkas silme eest juba läbi jooksma õhtuse AK erisaade, eks ole. Tartu vanglas on kinni peetavad on Mihkel Raua võtnud pantvangi ja nõuavad helikopterit või midagi taolist. Tegel on mul hakkas tõsine hirm. Tõsine hirm. Ma pole niimoodi hirmul olnud kunagi. Ja ma ütlesin, et okei, et nad jää sulatumiseks ma teen äkki ühe laulu, et äkki see kuidagi nagu seda olukorra pingelisust vähendab. Esitsin sama sõidu laulu. Hakkasin laulma, ega ma väga ei vaadanud enda poole ja esitsin. Kuni äkki tabasin end laulmas rida, kihutame nagu põgenevad vangid, kelle kandu limpsab verekoera koon. Ja see mõtlesid püha Jeesus, et ma ei mõelnud, üheks inimene ei mõtle, kui ta hakkab esitama selle teksti peale, mis ta ees ootab. Ja see intsident õpetas mulle, et tuleb olla väga ettevaatlik, kui sa hakkad midagi laulma, et kus sa täpselt oled, tuleb olete tekst läbi mõelda. Aga meie väikese muusikalise etteaste ja selle raamatuesitluse ametlik osa lõpetuseks lubage teha üks laul, mille ma kirjutsin tegelikult juba 1995. aastal, aga siis see laul erilist tähelepanu ei pälvinud, raadiot teda ei mänginud. Keegi sellest laulust eriti midagi ei teanud, see oli meie Mr. Lawrence'i teise albumi Swing, viimane pala. Noh, põhjusel, miks sellest keegi mitte midagi ei teanud, oli mitu. Esiteks, noh, nagu ma ütlesin, raadiot ei mänginud, see oli lüüriline, akustiline, väga lühike laul, raadio 90-tel eeldasid ja tegelikult eeldavad siia maani natuke teistsugust formaati. Ja teine põhjus oli see, et kuna ta oli plaadi viimane lugu, siis tõenäoliselt keegi ei jõudnud kunagi selle laulune. Ühesõga mitte keegi eest laulust mitte midagi kuulnud ei olnud, millest mul oli väga kahju, sest mulle endal see laul väga meeldis, kui ma teda kirjutasin. Aga õnneks läks nii, et umbes 15 aastat hiljem ülistas mulle üks Lääne-Viru oma preili ja ta tegeleb ka läksid viisi laulmisega, ma tegelikult teadsin, et ta tegeles. Tema nimi oli ja on ta praegu Ines, et ta tahaks seda laulu salvestada oma uuele heliplaadile, aga et ta tahaks teha seda eesti keelsena, et kas ma oleksin valmis kirjutama sellele laulule eestikeelsed sõnad. Et vaat, kui tema oli laps, siis teha seda laulu väga kuule, seda nautis seda laulu ja sellest, kui vana sa oled, saadki siis aru, kui sellised Inese laulis, et sul helistavad ja räägivad, kuidas sa oled lapsena sinu muusikat arvastasid. Noh, ma kirjutasin tolle need sõnad ja sellest laulust sai natukene tuntume populaarsem versioon kui sellest minu esimesest inglise keelsest. Thank you.
pöörab, saab tänasest möödunud aeg. Tumedam veelgi on värv meie pööningu lae. Aega jalt näib, et armastus surmaga käeval käib. On hetki, mil näib, et kõik, mis sa suudad, on korra. Kus kulgeb kuu, kulgeb kuu, ole noor kui peatud sa. Kus kulgeb kuu, kulgeb kuu, kas kuuled mind ma? Silmini vaju, ka siis, kui ei olegi külm sisse murrab, mis sest, et ei sajagi lund. Surmaga käekõrval käib, on hetki, mil näib, et kõik, mis sa suudad, korraga läib. Kus kulgeb kuu, kulgeb kuu, ole noor kui peatud sa. Kus kulgeb suur arv! Ja aitäh teile kõigele tulemast! Väga suur rõõm ja au, oma sõna! Olete kõike näha! Kui on aega viitsimist, tutvuge raamatuga, leidsege, sirvige. Kui keegi tahab, et ma sinna midagi sisse kirjutan, siis ma teen seda ka. Suurima hea meelega igal juhul veel kord. Aitäh teile kõigele tulemast, aga paljud teist jooksevad sellest raamatust, kes kiiremini, kes pikemalt läbi. Mul on olnud väga suur rõõm teie kõigi tõttu seda teha. Aitäh!